Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-akini Beddemma, ara d-yawin ass-akini ɣef tilmuɣa, ladɣa timlilit ara d-yilin azekka deg unnar n 20 n ɣuct di Lezzayer Tamaneɣt, gar CRB, Ccabab Belwezdad, akked terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. D yiwet n temlilit n leɛḍil neɣ match en retard n wass wis 22 n tilɣuɣa, donc yettwaprogrammi azekka ad d-yili ɣef 5 ɣir rbeɛ neɣ ɣef 5:45 dqayeq. D yiwet n temlilit yesɛan azal ameqqran, ama i la JSK, ama i terbaɛt n CRB. CRB tebɣa, bien sûr, ad tebɣu ad terbeḥ timlilit-akini, ad tawi tlata tneqqiḍin akken ad taẓ ar zdat s waṭas deffir n wid i tt-id-yettabaɛen deffir, ladɣa l'Entente de Sétif, Lwifaq n Sṭif, akked diɣenni la JS Saoura, d wid i iqerben mliḥ ɣer deffir-s. Donc ad tebɣu ad tawi tlata tneqqiḍin akini bac ad tessiweḍ ad tesɛu 69 tneqqiḍin, lweqt ideg Sṭif ad tesɛu, ad teqqim mazal 62 tneqqiḍin. D ayen ara s-ifetḥen i CRB bac ad s-tefteḥ boulevard bac ad tawi le titre de champion, le titre de champion useggas-akini, championnat ara ikemmlen alamma d taggara-ines, akken i t-id-twekked la FAF ass-agi. Ad nuɣal ɣef temsalt-akini akka ciṭuḥ. D yiwet n temlilit, donc, ara terzu JSK di tama-s, ad tebɣu, bien sûr, ula d nettat ad terbeḥ, u ad teɛzem ad terbeḥ. Tamezwarut ad d-terr ttaṛ n wadal, bien sûr, ttaṛ di lexsara i texṣer dakini zdat n CRB, tlata yiswiyen ɣer ulac, deg unnar umenzu n novembre, ad tebɣu ad d-terr ttaṛ dihina, u tezmer ad d-terr ttaṛ, imi ara nwali amek i yuraren tikkelt-agi iɛeddan nutni, imyuraren n la JSK akked wid n Lmuludya n Lezzayer. D yiwet n temlilit ara d-yilin akka d-nniɣ ɣef 5 ɣir rbeɛ, d yiwet n temlilit ara yesselḥu l'arbitre neɣ umfarag Ibrir, ad t-id-iɛiwen Kecida akked Cellaṭi, wis rebɛa, l'arbitre, quatrième arbitre, Ladra. Donc, d yiwet n temlilit, normalement, ad d-tɛeddi di TV6, di télévision TV6, ncallah ad d-tɛeddi, acḥal d abrid ad d-inin ad d-tɛeddi, ad d-tɛeddi, umbeɛd ur d-tɛeddi ara, d ayen i ɣ-yettqelliqen cwiya, mais neḍmeɛ quand même ad d-tɛeddi, ad tt-nwali, d yiwen lmatch yesɛan azal meqqren. Umbeɛd lmatch-akini, bien sûr, mazal yiwen lmatch n leɛḍil, mazal i la JSK tlata temliliyin n leɛḍil, yiwet nettat akked l'USMA, ass n 6 ɣuct, c'est programmé, ma d timliliyin nniḍen, nettat akked Lwidad n Tlemsan di Tlemsan, akked la JSM Skikda di Skikda, tidak-nni mazal ur tent-programma la Ligue de football professionnel. Ayen i d-yerran lwelha, ad nuɣal umbeɛd ɣef d acu i d-wwin iǧurnanen ass-akini, xas newwi-awen-id i revue de presse zgelli, neɣ ma tebɣam ad nɛeddi directement ɣur-s, la, akka d-tettwalim dakini, Le Buteur ixeyyer-d yiwen n titre yesɛan, ara yesseḥmun ddeɛwa, d'ailleurs isemma-yas, akka t-id-twalam dakini, ça va chauffer au 20 août, la vague et la pression est sur le Chabab Ben Cherifa, on vise la deuxième ou troisième place, Ben Sayah, le titre est toujours jouable. Donc, d waki i d-yewwi Le Buteur à la une. Bien sûr, la Vagne di tama-s, ɛla ḥsab Le Buteur, awal i d-yewwi, yenna-d: nous irons au 20 août avec l'intention de battre le leader. Voilà, ma di tama-s compétition, ha-t-a d acu i d-yewwi à la une, la JSK en quête de revanche, en quête de revanche, lmeɛna-s ad tebɣu ad tuqem, ad d-terr ttaṛ dihina. Yewwi-d diɣen compétition ɣef uselway n la JSK, Mass Crif Mellal, anda, ɛla ḥsab compétition ad yili yexdem une réunion en urgence d yimyuraren n la JSK, bac ad ten-irassurer, ad sen-yini ulac aɣbel ɣef yidrimen-nwen, ayen i tettalsem merra ad tawim, alamma d asantim aneggaru, ɛla ḥsab akken t-id-yewwi compétition. Donc voilà d acu i fi nebɣa ad d-nawi di lmezwira-yagi ayen yeɛnan la JSK d lmatch uzekka. Ad d-nawi tura ɣef wayen i d-yeffɣen di le bureau fédéral yennejmaɛen ass-akini, yennejmaɛ, yessufeɣ-d kra les décisions, tamezwarut deg-sent championnat ad ikemmel alamma d taggara-ines. U diɣenni yefka-d un délai bac ad yebdu championnat n 2021, 2022, ad d-yili ass n 23 ṭuber i d-iteddun, le 23 octobre prochain. Donc, u diɣenni yenna-d la formule ur tettbeddil ara. La FAF tenna-d la formule akka i tturarent trebbuyaɛ, ad tkemmel la formule 18 trebbuyaɛ, 18 trebbuyaɛ, donc 18 équipes jouant aller-retour, 18 ad urarent aller, 18 retour, voilà amek ara tili la compétition. Ass-agi diɣenni gezmen-tt dɣa, ma tebɣam ad awen-id-nesken le communiqué amek i t-id-tewwi la FAF, dakini s trumit, ma tebɣam ad t-id-ɣrem, ad ken-neǧǧ ad t-id-ɣrem. Ma tebɣam ad awen-t-id-ɣreɣ, Bureau fédéral, 29 juillet 2021, décision. Début du championnat de la saison 2021-2022, le 23 octobre 2021. Le bureau fédéral de la Fédération algérienne de football, dirigé par monsieur Charfeddine Amara, confirme la poursuite du championnat de la saison actuelle jusqu'à sa fin. Comme le bureau fédéral a fixé le délai de début du championnat pour la saison 2021-2022, le 23 octobre 2021, selon la formule de la Ligue de 18, la Ligue 18 de 18 équipes jouant aller-retour. Voilà d acu i d-tenna la FAF di la page officielle-ines, la page Facebook-ines, i d-tewwi akkagi. I le site mazal ur d-yeffiɣ walu, mais la page net yeffeɣ-d, i d-yeffɣen waya. Ass-agi diɣenni mazal ur d-teffiɣ ara la décision s trumit, wwin-tt-id kan belli nnan-d le bureau fédéral i yennejmaɛen ass-akini, wwin-d awal, u gezmen-tt, gezmen awal ɣef trebbuyaɛ ara d-yekkin di les compétitions africaines. Yennan-d belli ayakini ad yebnu ɣef le classement i ɣur ara tessiweḍ Tirɣuɣa ass n 10 ɣuct. Wakini, c'est les participations, hein, le championnat, le titre de champion, ur ttaken ara le 10. Meɛna, ad dégagin tirebbuyaɛ ara d-yekkin di les compétitions africaines, u ad xebbren la CAF ɣef wayakini. Ɛla ḥsab akka i t-id-nnan, nnan-ak snat trebbuyaɛ timezwura di le classement ara d-yeffɣen le 10 août, tidak-nni ara d-ikkint di la Coupe de la Ligue des Champions. Donc, voilà. Et mais nnan-d wis tlata, wis tlata, bien sûr, ad yili, ma tebɣam ad d-nesɛeddi le texte en arabe, ad t-id-teɣrem, balak wid kunwi tessnem, ad t-id-tinim akken. بينما يشارك المرتب ثالثا رفقة الفائز بكأس الرابطة في كأس الكاف. Nnan dakini wis tlata, donc, di le classement akini, ad d-yekki di la Coupe de la CAF. Meɛna, rnan-d wakini la condition akini. Nnan-ak ma yella Win ara irebḥen, lmeɛna-s la JSK, dakini, win ara irebḥen la Coupe de la Ligue, ad yili di le podium, ad yili les trois-yakini, yenna-d win ara d-yikin d wis rebɛa, donc, di la Coupe de la CAF, ad yili d win ara d-yikin di la finale la Coupe de la Ligue, lmeɛna-s d Magra, d Magra ara, ma yella terbeḥ la JSK la Coupe de la Ligue, en même temps tewweḍ ɣer le podium, win ara d-yekkin di les compétitions africaines, di la CAF, d win ara ileɛben yid-s la finale de la CAF. Donc, Magra, akken tebɣu yili, akken yebɣu yili, ma terbeḥ la JSK, ma tuli ɣer le podium, Magra ad tili, voilà, en quelque sorte. D wakini i d-yeffɣen, yeffeɣ-d diɣenni akka t-id-twalam diɣenni belli le mercato ad yebdu di 6 ɣuct arma d 20 ṭuber. Ara yebdu le mercato, lbiɛ u ccra n yimyuraren. Voilà amek i t-id-décidi la FAF. Donc, à partir du 6, ad nebdu ad nsel ismawen, wa iruḥ yestenya dihin, wa iruḥ-d yestenya dakini. Xas yeɛni nekni nesla dakini Kamal Ɛebdeslam yenna-d ulac win ara iruḥen. Nekkni imyuraren merra la JSK ad qqimen dakini, ur tesɛiḍ anda ara ruḥen. Voilà, d waki kan, donc, ara d-nawi ass-akini ɣef temsalt-akini. Umbeɛd lmatch-akini, bien sûr, mbeɛd melmi iɛedda lmatch-akini n CRB, i neḍmeɛ la JSK, bien sûr, ad terbeḥ. Neḍmeɛ ad terbeḥ bac xas yeɛni, yenna-d Denis Lavaye, yenna-yak, ulax ara nettazzal ɣef sin yiwtal. Il faut pas courir deux lièvres à la fois, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Yenna-d, ilaq, il faut faire, xaṭer mulac llan ad nɛettaben les joueurs, yenna-d netta yettkunsunṭri ɣef la Coupe de la Ligue ara d-yilin bla ccek ass n, akka tura iban-d belli la Coupe de la Ligue ad d-tili ass n 10 ɣuct akini, aggur akini zdat-neɣ ara ifakken akka kra n wussan. Aggur n juillet ara ifakken, ad yebdu ɣuct neɣ août. Ad d-nini kan, ad d-ilint temliliyin ass n 3 ɣuct, d ass wis 35, Tilɣuɣa, anda la JSK, bien sûr, ula d nettat ad turar dakini, ad terzu ɣer Lemdeyya, Lemdeyya ara turar. Donc, voilà, amek, ar wanda teddunt tlufa, yeqwa uxeddim, qwant aṭas tlufa i yettezzin ɣef yimyuraren. Ad d-nini kan, diɣenni ɛla ḥsab Denis Lavaye, Ben Cɛira akked Buleḥya ad ilin ur ttikin ara di temlilit n CRB, xaṭer nḍerren cwiya, blessin, ur ttizmiren ara ad d-uɣalen di lmatch akini ara d-yilin, donc, di 20 ɣuct azekka, ma yebɣa Rebbi. Voilà, d acu i nebɣa ad d-nawi, ad d-nini kan le Covid atan yettnerni di tmurt-nneɣ i tikkelt nniḍen. Nekkini ad d-iniɣ kan ass-akini, ad wen-ṭelbeɣ ad tettṛeḥmem ɣef yiwen, un ami, neɣra akkenni di temẓi-nneɣ, qqaren-as Ɛemmi Ḥmed, taddart n At Sidi Ɛmar, d waki d-tettwalim akka dakini, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi ass-akini deg Iɛeẓẓugen, deg sbiṭar Iɛeẓẓugen, Ɛemmi Ḥmed, akken i neɣra, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, neɣra akkenni, umbeɛd netta yeffeɣ-d, d ccix, d professeur d'enseignement n l'anglais, voilà. Voilà, bɣiɣ ad smeɣreɣ la photo-akini bac ad tt-id-twalim mliḥ. Ɛemmi Ḥmed, ad s-nini ad k-iṛḥem Ṛebbi, ad k-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet ṛṛeḥma, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Ṛebbi, nuɣal ar Ṛebbi, yedda deg ubrid i ara neddu, deg ubrid ideg ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Voilà, donc, Ɛemmi Ḥmed yeǧǧa-yaɣ, mačči ḥaca netta, ass-akini ffɣen-d les statistiques n wass-akini, 24 tsaɛtin-akini iɛeddan, 28 imdanen i yewwḍen leɛfu Ṛebbi di tmurt n Lezzayer, voilà, surfet-iyi ad kkseɣ la photo. Voilà, donc, 28 imdanen yewwḍen leɛfu Ṛebbi di Lezzayer, u diɣenni yennerna leḥsab n wid i yuḍnen s 1537 yimdanen i yuḍnen nniḍen, 37 atnad en réanimation. U iḥudd Ṛebbi, llan wid iḥellun i d-itteffɣen di sbiṭarat, ass-akini ffɣen-d 807 n yimdanen i d-iffɣen di sbiṭarat, anda d uwal, lḥemdullah, ḥlan, ad d-ifk Ṛebbi ḥellu akkit i wiyaḍ nniḍen. Ad d-nini kan aɣbel-akini n Covid, ula d la société ttabaɛen, llan wid ixeddmen lmeǧhud-nsen bac ad ɛiwnen, axaṭer sbiṭarat weḥd-nsen ur ssawḍen ara, les budgets ur d-keffun ara, yernu bac ad d-taɣeḍ kra, il faut budgétiser, ilaq ma iɛedda akk, ça prend beaucoup de temps. Lḥemdullah, yefka-d Ṛebbi wid yesɛan ul lɛali, anda ttɛawanen, ad nebder gar-asen. Ass-akini yeffeɣ-d yiwen lexbar yessefraḥen di tama n Buzgan, anda Ameẓyan Ɛemrun, Ameẓyan Ɛemrun, ma ur ɣliṭeɣ ara, tagi i la page Facebook-ines i t-id-wwiɣ, donc c'est confirmé, donc yewɛed bac akkenni ad d-yaɣ une centrale de distribution d'oxygène avec une capacité de 20 bouteilles, i le service Covid, la polyclinique lewḍa, iwumi qqaren, la polyclinique-agi, qqaren-as Rabeḥ Saɛdun, tesɛa une capacité n 20 imḍerḥen médicalisés. Donc, d netta ara tt-id-yaɣen, dans un délai n 5 yyam ad tt-montin, attan tedda-d yisem n la société, yedda-d kullec, donc, d netta ara ixellṣen, c'est mon, akka t-id-yura dagi, c'est mon engagement et c'est ma contribution à notre région. Yenna-d lemzeyya ur telli, xas kečč tiniḍ-t-id akka, d lɛali, ad d-nini kan Ameẓyan Ɛemrun, ɛla ḥsab akken ssneɣ nekkini, ad yili d mmi-s, d yiwen gar warraw n Mhenni Ɛemrun, yiwen unaẓur i ɣ-yeǧǧan, comédien, anaẓur i ɣ-yeǧǧan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, acḥal ayakini tura. Ncallah ad k-id-tuɣal ayen d-tefkiḍ i yimuḍan, ama n Buzgan, ama anda nniḍen. Ncallah ad trebḥeḍ fell-as, u kečč ad k-id-yuɣal kter n waya. Yeffeɣ-d diɣenni di tama n Ṣṣumam, di Ṣṣumam, d yiwet n tiɣri i d-issufeɣ di la, takini, wwiɣ-tent-id di la page officielle n Ṣṣumam, la laiterie Ṣṣumam, anda Mass Lunis Ḥamiṭuc, neɣ Lḥaǧ Lunis Ḥamiṭuc, netta yewɛed belli ad d-yawi 10 les générateurs d'oxygène i les établissements hospitaliers au niveau national, hein, watini, bon, il n'a pas décidé pour un endroit particulier, yenna-d, pour une prise en charge directe de l'opération, ilaq ad contactin ar numéro-agi i d-tettwalim dihina, umbeɛd ad tt-étudie la laiterie-akini, d takebbanit-akini n Mass Ḥamiṭuc, ad tt-étudie les demandes bac Akkenni ad texyir mbeɛd anwa i ilaqen ad texdem deg-s, donc ad xedmen un générateur d'oxygène. 10 les générateurs d'oxygène, ça coûte beaucoup d'argent, hein. Ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ. D lɛali, d lɛali wid yesɛan lxir deg wulawen-nsen, wid mi yefka Rebbi diɣenni, d lɛali ad fekkren i wiyiḍ, ad sen-nini tanemmirt-nwen, ama d Mass Ḥamiṭuc Lunis, Lḥaǧ Lunis, ama d Meẓyan Ɛemrun, ad sen-nini ad wen-d-yerr Rebbi kter n wayakini. Ffɣen diɣenni tamiwin nniḍen, d acu ur d-nkonfirm ara directement di les pages officielles neɣ ayennat, c'est pour ça ur nebɣi ara ad d-nehder kan akka. Yezmer lḥal ad ten-iɣiḍ lḥal, yezmer lḥal d abɛaḍ i d-isersen ismawen-nsen bac ad ten-jjinin, bac ad ten-oblijin, bac ad d-fken. Wikini i d-bedreɣ d ismawen-nsen, d nutni i d-iketben, d nutni i d-yuqmen. Donc c'est un engagement de leur part. Ulac akellex deg-s. D lɛali, voilà, ad d-nini kan kra n win ixedmen kra d lxir, ncallah ad as-id-yuɣal kter. Voilà, d aya kan i nezmer ad as-id-nini ass-akini. Surfut-iyi, ad neḥbes tadwilt, ur nettɛeṭṭil ara kter n waya. Donc, il faut retenir bark deg wayen yeɛnan le football. Donc, la participation à les Coupes africaines, ad xedmen un classement le 10 août, imi ara yessaweḍ tirɣu ɣer dinna, ur neẓri ara ma ad d-yili ass n 10 ɣuct, ad d-yili une journée neɣ xaṭi, ur neẓri ara, mais xas tella-d ass n 10 août, ass-nni ad xedmen un classement. Le classement-nni mačči bac ad yuɣal yiwen champion. Xaṭi, championnat ad ikemmel, le titre de champion ad t-fken i taggara. Ma d amek ara ḥesben, ad ḥesben les indices, axaṭer comme la JSK tesɛa deux matchs en retard, ur tezmir ara ad txeṣṣen deux matchs, yezmer lḥal ad ten-terbeḥ, c'est 6 points. Voilà. Donc ad xedmen des indices, umbeɛd ad organizin amek ara, anwa ara d-yekkin, anwa ur d-yettekkin ara. Voilà, ad tefru temsalt akini. U diɣen nfehm-d belli le 10 d ass aneggaru anda ad d-tili la finale, la Coupe de la Ligue gar la JSK akked Nadi, neɣ amek i s-qqaren, Magra n Msila. Voilà, donc d acu nniḍen, le mercato ad yebdu le 6 août, ad ifak le 20 octobre. Le 20 octobre, 3 eyyam uqbel ad yebdu championnat nniḍen, championnat useggas i d-iteddun, ara yebdun ass n 23 tuber. D wagi i d-yeffɣen deg uxxam n la FAF ass-akini. Nettmenni-as, nettmenni akkit i waddalen akkit n tmurt n Lezzayer lxir lehna. Nettmenni i wid ten-ittabaɛen diɣen lxir lehna, ad d-ifk Rebbi ccfa akkit i yimdanen, i wid yuḍnen. Ad ibɛed Rebbi lebla-yakini fell-aneɣ. Ad wen-nini ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen. Ass-akini ulac le direct. Donc, di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.